nogo kisa samung nangi paimani ko sini nogo hingke ama tam khai tongnai di ko bari rok tugui tongkha nei samtangui tongkha wati wawui jotono samla asaipai hingke tabuke sammangsing tongsio chini nokra rogo tinggi ama ke samtangui tongo iko nadi ko chini nok hingke yang loko nadi sam mangsi haino asaijak borongni tongkha wati wawui hingke aro ke khum tongo iko khum chikon khose hingke iko kasing mosra bo kwbangma tongo aro ke hingke kasing mosra haino eri hayo wati wawui hingke iko chini suibo haino tongthokjak tongkha suitui haijak chwng hingke tabuke chini sui ko dara kotor ni bwsajuk kusubai hingke bo sui hamjagui chwng tongo hingke kibo kirijago tabu tanglagya tangna naimo kirijago ta hingke bo refri gana nai tongdi do taisa ke iko tangna naimani tanglagyang tongkha bo kirijagui hingke kisa soitan tongo chini sui hingke bo tabuke haino watna rok refri gandu mane buwa rok dama tongjak saimia mane bo mani rok bo warota nogo atingge iko thungna rok da san saimia handi refri suku hingke kirijak sukha bo hingke oboke dara kotorni no tasini oko kusu hingke oboke okarata hingke iko rama phaisingko iko manaino ang ri rwna phaimani ri sukna hinai amani ri oko kotal ri subui de dinai hingke chinsui refri ki thangka bono nadi hingke kheto rok bo kamang tongkha tabuk tamoni ke maijar rok sajak tabuk to mai botna somoi hingke iko nadi sini nokana o kheto rok bo tongo iko musukno kirijagui phaina bo phaya tongkha iko chini ya mane buini musuk oro iko malik tongo hingke tabu ang sui nahanani ma phaikha iko sui tasingo refri ki haimani chinsui iko nadi oboke mama sungni nok kotar iko nok mane nok tangbai drop rong rok rijak bai drop tongya kota nok seyako hingke iko nadi duita room hingke aro ke asuk khum rok ko sajokjakya o room o khe hingke puila hapmani engo hingke puila hapma sikang a jaga ke sajokjak nadi naithok tongkha rong nok kotar iko aro pink khai khum khai sajokjak naithokui tongkha nadi iko pura hingke tabuke ang nogo thangsinai iko ani rok bo dogan thangi haikya hingke sui iko munai refri phaimani oro mama sungni nogo hingke iko bono tui sinai chwng tabuk iko chikon hingke bo bamui hingke dara kotorni bwsajak kirijak tongo hingke iko chini kheto babu ke samung khai tongo iko asukjak rengjagui tabuk to mai rok kainani somoi botmani somoi hingke ba hingke rai rok tani tongo babu khe hingke iko mai chara rok naithok tongkha hingke tabuke nogo thangui tongo chwng iko ani khum rok ang kai karmani ani nogo iko haino sitra sitrang tongbaikha khum rok berai oko wngui barogui iko khum rok tono asuk jai khaiji ang tongkha nogo borok kwringui ama bo somoi maya hingke angbo kwringke hingke iko bego mani rok tui tongkha bokhe nogo thangsinai hinai hingke tabuke ang ani rogini nogo haisinai ani nogo no
cho còn nằm mắc hai taxi thằng giờ đây có bố cái thằng gì sáng giờ có phải xong mấy rồi nó nghe tùy đi thôi thằng cha 집에 잠깐 좀 타가 그래 Engage dinin bagi video, so next video, tay sama la fiana.